Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga kumalingunde komwe kunazizira kwambiri ni madigiri 7, kukatete forest komanso kuchiteze kunazizira ni madigiri 9, 10 kubwalo la ndege la Kamuzu ndi kwa Vumbwe, koma kubolero komanso kudeza kunazizira ni madigiri 11. Kuzizira kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa, koma mawa masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso mphepo nthawi zina madera ambiri. Mphepo yamwera izomba pa nyanja ya Malawi ni nyanja zina, tonse kugwisa ntchito nyanjazi lupemphedwa kuti tikhale osamala kuti tipewe ngozi. Tikuyembekezera nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tamba kulandira choka nyanja ya Mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino, kulimbikitsa kuti mitambo yambe kuoneka madera ambiri. Usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yozizira m'madera ambiri m'zigawo zonse za m'dziko lino. Ndipo mawa kuzizira m'madera ambiri monga ku Lilongwe komwe kutazizire kwambiri ni madigiri 12, kuziziranso ku Mzuzu ni madigiri 13, ku Kasungu komanso ku Blantyre kuzizira ni madigiri 14, koma mphepete mwa nyanja ndi kwa Ngabu kuzizira momverera ni madigiri 18. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa makamaka mchigawo chakumwera mchigawo chapakati, koma mchigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo yopanda mitambo. Masana kuzafunda m'madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, koma mphepete mwa nyanja muzatentha pang'ono ni madigiri 29 ku Mangochi, 28 ku Kalonga, kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzatenthanso momverera ni madigiri okwana 29. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mwayi wa mvula yowaza m'madera ochepa makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa chimozimozinso mchigawo chakumpoto. Ndipo mkuja la Mulungu tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa kuoneka m'madera ambiri mzigawo zonse za m'dziko lino, komanso tiyembekezere mwayi wa mvula yowaza makamaka mchigawo chakumwera komanso mphepete mwa nyanja ya Malawi. Za nyengo nzomwezi mulali ndi ine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.